Jadi kangen ibu. Tuh nyak gatel nih, kayak ada yang ngomongin nih. Heh, ntar lu berdua nyak bakal ajak ke hutan. Ngapain ya? Mampir ke rumah tupai. Nyari buah-buahan buat kalian makan. Mulai sekarang, biasain. Ini bener sekolahan kita nggak sih? Emang apa sih? Kok SDN sih? Sekolah. Sama dong. Oh sama gitu. Kirain guru lebih tua soalnya. Gimana nih kita telat ini? Ya, ya, baru sekali doang telat. Ya sekali hari ini, kemarin-kemarin kan juga. Ini baru pertama kalinya Ayah kesiangan. Wih, biasanya? Kesorean. Lebih parah kalau begitu dong. Ya, ini semua gara-gara lo tadi. Ah. Gue udah cepet-cepet, lu ketemu kucing lu ajak ngobrol. Kan gue emang penyayang hewan, makanya gue sayang sama lu. Kucing dong gue. Tapi kita jangan sampai ketahuan nih, kalau kita telat gimana bahaya. Gue punya perasaan kagak enak nih. Mana? Biasanya ada... Waduh, waduh. Apaan? Ini. Segini. Ya, maaf Pak, kita telat. Jangan malu-maluin nama sekolah kita. Oh ya maaf Pak. Sekolah kita lihat tuh. Apa? SDN. Ini salah nih, salah orang nih. SMA 00-nya bener. Karena sekolah kita seimbang, adu penalti 0-0. Ini gimana ini maksudnya apa ini? Nih Pak, saya bilangin ya Pak. Menurut buku yang saya baca, kagak ada yang namanya telat untuk menuntut ilmu, Pak. Gak ada kata terlambat menuntut ilmu. Berarti gak ada kata terlambat untuk ngeluarin lu dong. Kemarin terlambat, sekarang Ya, saya janji deh, Pak, besok saya terlambat lagi. Maksud gua lu hari demi hari tuh lebih baik lagi. Kan harus konsisten, Pak, dari awal. Telat ya telat terus. Konsisten gimana? Udah, lu berdua gua hukum. Kira-kira hukumannya apa? Apaan, Pak? Penasaran? Setelah cerita Lenong Legenda berikut ini. Kau hukum ntar. Marpuah. Marpuah. Nyai. Marpuah, makin hebring aja lu, makin hancur aja. Duduk-duduk. Ya, habis gimana ye? Ayah kan beda sama lo. Lo istri orang kaya, jadi bisa perawatan. Awalnya aja kaya, sekarang. Kenapa? Usahanya Bang Dapa lagi. Maksudnya apa? Jatuh, bangkrut. Ah ya sekarang bedak aja pakai tepung terigu. Diaur, pakai nggak ada duit nih. Padahal maksud ayah kesini mau minta persenan karena udah ngejodohin lo sama Bang Dapa. Persenan. Ayah aja sekarang agak nyesel jadi istrinya Bang Dapa. Ya, seenggaknya lu kan masih punya rumah yang gede ini. Nah, itu. Itu dia satu-satunya harapan ayah. Ntar kalau Bang Dapa dipanggil sama yang kuasa kan ayah dapet warisan, ya kan? Tapi Bang Dapa kan masih punya dua anaknya. Gak mungkin dong warisannya dibagi ke lu semua. Iya juga. Tumben otak jalan. Wah. Bang, beras habis. Kita mau makan apa nih, batu? Emang enak? Mau, ayo bikinin batu sambal lado. Boleh deh, mau rekan genteng. Lucu, lucu. Bisa ini, lagi ada masalah. Karajo, piti. Saban hari juga ayo pikirin gimana caranya dapet piti. Pikirin doang, dikerjain kagak. Nih sekarang abang ke kota cari kerja, nggak usah ngarepin lagi hasil kebun kita yang udah keserang sama hama. Nah, apa cuma ha doang? Emang kenapa kalau ayah cuma doang? Ha doang kagak nyelesain masalah, Bang. Ah, ngapa cuma doang? Moye, heh, moye. Mau uwi juga serah aja. Aku ini bukan selebgram yang selalu kamu komentarin dan kamu hatersin. Hehehe. Gak usah berhalusinasi makin panjang supaya jadi selebgram, gak usah. Nih sekarang ke kota. Ngapain ke kota? Nyari cu. Ih, nyari karajo, cari piti. Kalau nggak dapet karajo, kukutuk aja di batu ah. Itu bukan cerita ini, itu maling kundang. Aja sekarang cepat. Babe, pergi dulu ya. Beberapa hari atau bahkan beberapa minggu. Lu berdua jangan ada yang bandel. Be, jangan lama-lama. Ayah nggak nyaman kalau nggak ada babe. Iya, hati ayah juga kagak tenang. Kan ada nyak lu tuh yang jagain lu berdua. Nyak kan sayang banget sama lu berdua. Jadi jangan berasa kagak nyaman, apalagi kagak tenang. Santai aja, everything is gonna be okay. Oke. Kalau lu berdua kangen sama Babe, kan bisa kirim surat. Kita kirim surat, Babe kirim piti. Oke. Iya, doain aja yang terbaik buat Babe ya. Dan juga ya, Be, semoga kita selamat. Emang berasa kagak bakal selamat ya? Cuman Tuhan yang tahu. Tuh, kerja yang benar. Tuh ngapain tuh? Main batu tuh. Lap terus sampai kinclong. Sekalian noh, genteng, lapin. Basah kena hujan. Nyak, tapi ayah lapar banget, Nyak. Kagak ada makan sebelum selesai kerja, eh. Kapan selesainya sini, Nyak? Dari tadi pagi nggak ada tanda-tanda isomanya. Ntar malam kalian baru boleh makan. Jatah ae kasih ke Heni aja deh, Nyak. Kasian, mukanya udah pucat banget tuh. Udah, eh. Kagak usah drama. Udah, Nyak mau ke salon dulu. Awas sih, ada yang keluar rumah. Baru sebulan sifatnya udah berubah. Dulu aja mukanya manis banget. Ngomongnya lembut. Sekarang setan aja takut nih sama Nyak nih kalau ngomel. Jadi kangen ibu. Tuh Nyak gatel nih, kayak ada yang ngomongin nih. Heh, ntar lu berdua Nyak bakal ajak ke hutan. Ngapain ya? Mampir ke rumah tupai. Nyari buah-buahan buat kalian makan. Mulai sekarang biasain makan buah-buahan dari hutan nih. Kayak kampret dong. Deh, terima nasib aja. Udah ah, Nyak mau bersenang-senang, perawatan from head to toe. Me time. Hai. Nyak, kita nggak istirahat dulu nih. Iya, Nyak. Kasian si Heni. Wah, kesempatan yang bagus nih. Ayo tinggalin mereka di hutan ah. Ya boleh, Nyak. Ayo capek banget. Ya udah, gini aja. Gimana kalau Heri temenin Heni istirahat di mari? Nyak yang masuk dalam hutan nyari buah-buahan. Ntar Nyak jemput lagi di mari, bagaimana? Oke, Nyak. Oke. Ya udah, istirahat ya. Ya, hati-hati, Nyak ya. Iya. Bocah, bocah, kalian pikir ayah bisa ketipu sama rencana kalian dengan batu ini? Rasain bocah malang, kalian tidak akan bisa pulang ke rumah. Bang, udah mau malam nih. Ya, takut. Abang nggak yakin deh kalau Nyak bakalan balik untuk jemput kita. Justru Nyak.